Noj qab nyob zoo txog rau tsoom mloog cov hnov sawv daws. Xws li hnub no kuv yuav los hais ib zaj xwm txheej rau peb sawv daws tau mloog thiab. Xws li zaj xwm txheej ntawm no yog ib tug phooj ywg xa nyob rau sab Xais Nyab Npus Lis tuaj. Zaj xwm txheej ntawm no kuv muab saib tag lawm kuv thiaj li muab rau npe hais tias tham tau hluas nraug zaj los yog tham tau dab zaj no. Yog li tsoom mloog cov hnov sawv daws thov caw nej sawv daws los mloog tau. Nyob rau xyoo 2008 ntawd txawm muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Paj Xyooj no. Nws nyob rau hauv moos Phias sab xeev Xais Nyab Npus Lis hauv lub teb chaws Los Tsuas. Lub sij hawm xyoo 2008 ntawd nws yog ib tug ntxhais nyuam qhuav nto nkauj plaws thaj tsam li ntawm 17 18 xyoo. Tsis tas li ntawd xwb nws yog ib tug ntxhais uas loj siab zoo nkauj dawb paug thiab ntxim hlub tshaj plaws. Nyob rau lub sij hawm ntawd tus Paj no yog hais tias nws mus txoj hau kev twg lawm, txhua tus txiv neej pom mas qhov muag yeej ntsug lug tag rau li, vim nws yog ib tug neeg uas ncauj lus los zoo thiab ntxim hlub ntxim nyiam tshaj plaws. Yog li no tsoom saib cov pom tsoom mloog cov hnov sawv daws, peb yuav los mus tham txog lub chiv keeb ntawm qhov uas Paj mus tham tau tus dab zaj no seb nws ho zoo li cas. Nyob rau xyoo 2008 ntawd yog lub nyas thaum uas tab tom hlais hlais cov nplej liaj. Nws yog poob rau hnub vas xaum vas thiv los yog hnub weekend li Hmoob Meskas hais. Yog li Paj niam thiab Paj txiv lawv twb xub mus pw rau tom liaj hlais nplej liaj ua ntej tag lawm. Paj thiaj li nyob tom tsev no kawm ntawv tos txog vas xaum vas thiv los yog weekend, ces Paj thiaj li tau tuaj mus pab lawv hlais nplej liaj nyob rau tom Paj lawv daim liaj. Yog li nyob rau ib tag kis sawv ntxov ntawd Paj thiaj li ev ib lub kawm tuaj mus pab Paj niam thiab Paj txiv lawv hlais nplej liaj. Yog li Paj thiaj li tuaj mus txog rau ntawm nruab nrab kev, ntawm nruab nrab kev ntawd nws tau muaj ib lub pas dej loj loj ntsuab xiab. Xws li lub pas dej loj loj ntawd nyob rau txwv los puag tiam yeej muaj tshwm sim los lawm. Nyob rau lub nyas ua liaj ces Hmoob thiab Nplog tsuas yog mus tso dej los yog mus faib dej ntawm lub pas ntawd coj los ua liaj nkaus xwb. Xws li Paj lawv txoj hau kev mus rau pem lawv daim liaj yeej yog taug tus ntswg pas dej ntsuab xiab ntawd mus rau puag pem lawm ntag. Lub sij hawm thaum uas Paj tab tom taug txoj kev mus txog ntua ntawm ib nrab pas dej ntsuab xiab ntawd, txawm muaj ib tug nab ntsuab khiav kiag pem qaum kev los mus chwv kiag Paj ko taw nrov ploom rau hauv lub pas dej hauv lawm, thiaj li ua rau Paj ceeb thiab Paj thiaj qw ib suab li cov poj niam qw, Niam! Ces nyob rau hnub ntawd Paj thiaj li mus nrog Paj niam thiab Paj txiv lawv hlais nplej ib hnub tsaus ntuj. Ces nyob rau hmo ntawd Paj tsis los tsev, Paj thiaj li nrog Paj niam thiab Paj txiv lawv pw rau pem liaj. Nyob rau hmo ntawd Paj thiaj li ua ib tug npau suav hais tias Paj tau taug ib txoj kev mas zoo nkauj tshaj plaws. Nyob rau tej qab kev qaum kev mas muaj paj daj paj dawb paj liab paj ntsuab, me nas me noog mas quaj kho siab zim xwb. Ces Paj thiaj li tau taug txoj kev ntawd mus, pom ib tug dej mas ntws ntshiab si. Txawm muaj ib tug hluas nraug uas zoo nraug tshaj plaws nyob rau ntawm tus dej ntawd. Nws tseem tab tom da dej nyob rau hauv tus dej ntws ntshiab si ntawd, nws thiaj li cev tes los muab Paj rub mus nrog nws da ua ke lawm. Ces Paj thiaj li tsim dheev hauv dab ntub npau suav los, ua cas twb kaj ntug lawm, me nas me noog mas twb quaj zom zaws tom tej hav khaub tuaj. Yog li Paj thiaj li tau sawv los mus ua tshais rau lawv noj es lawv yuav mus cuab tib ntxo hlais nplej ntxov ntxov. Yog li nyob rau hnub ntawd lawv mus hlais nplej, Paj thiaj li tau muab tham qhia rau Paj niam hais tias, cas hmo no Paj yuav npau suav txawv luaj li. Paj niam thiaj li hais rau Paj hais tias, Paj, noj tsau ces npau suav ntau xwb os. Hais txog tej npau suav no tsis muaj dab tsi li os Paj, xab maim no na. Ces thiaj li muab tso tseg li ntawd, Paj thiaj li nrog lawv hlais nplej ib hnub tsaus ntuj tav caij los tsev. Ces Paj thiaj li npaj rov qab los tsev vim yog tag kis yuav tau mus kawm ntawv. Ces lub sij hawm thaum uas Paj los txog ntua ntawm lub pas dej uas hnub Paj tuaj es tus nab ntsuab khiav los mus hla Paj ntawd, ib nyuag nram hav no xwb ua cas hnov ib nthwv cua tuaj txias zias tshuab kiag rau Paj. Ua cas txawm sim hnov ib qho niag dej npau nploov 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 li ob daj kiag ntawm ntug ntawd ntag. Ces Paj thiaj li saib zoj tod pom npua dej mas npau cuag dab tsi hauv tuaj xwb. Ua rau Paj ntshai heev, Paj thiaj li maj nroos nroos los mus tsev lawm. Ces hmo ntawd Paj los txog rau nram tsev no, Paj thiaj li los ua hmo rau Paj ob tug nus yau uas zov tsev thiab Paj lawv noj tag nrho. Lub sij hawm thaum uas Paj lawv mus pw, tus hluas nraug zaj ntawd thiaj li los nyob ntawm qhov phab ntsa, vim hais tias xyoo 2007 2008 ntawd cov hluas nkauj hluas nraug nyob rau npab nauj zog, lawv yeej tseem muaj txoj kev sib tham ntawm qhov tsev thiab. Ces tus dab zaj no nws thiaj li txia ua ib tug hluas nraug los nyob ntawm qhov tsev hu Paj, Tus muam, tus muam, nej puas xyeej sij hawm nrog peb tham na los? Ces Paj thiaj li hais tias, Tus nus, tham tau kawg los mas. Ces Paj thiaj li nug nws lub npe thiab nws nyob qhov twg tuaj. Tus hluas nraug dab zaj no yeej qhia rau Paj muaj txawb muaj tsum cuag li peb tib neeg li thiab ntag. Nws thiaj li qhia rau Paj hais tias nws lub npe hu ua Naj, xeem Hmoob Vaj no. Nws nyuam qhuav yog cov Hmoob khiav los tshiab nyob rau sab Luam Phab Npas los mus nyob rau hauv Moos Phias hauv thiab. Yog li nyob rau thawj hmo ntawd ces nkawd kuj sib tham txog kev sib paub me me li ntawd xwb. Tsuas yog tham li ntawm 30 nas this ntawd xwb ces Paj thiaj li hais rau tus hluas nraug zaj ntawd hais tias, tus nus, wb sib tham li no xwb os, rau qhov hais tias tag kis peb yuav tau mus kawm ntawv thiab es peb yuav tau pw ntxov, lwm hmo koj tuaj wb mam li tham dua. Ces Paj hais li ntawd ces tus hluas nraug zaj kuj hais tias, ua li los mas, yog tag kis nej yuav mus kawm ntawv no ces wb tham li no, tag kis kuv mam li rov qab tuaj dua na. Ces suav txij thaum ntawd los tus hluas nraug zaj nws lub npe hu ua Naj no, nws yeej tuaj tham Paj txhua txhua hmo li lauj. Nyob rau yav tag los mas yeej muaj cov hluas nraug uas nrog Paj lawv kawm kawm ntawv kuj tuaj tham Paj thiab. Tab sis mas nyob rau ib ntus ntawd cas ho tsis pom lawv tuaj kiag li lawm, tsuas yog pom tib tug hluas nraug zaj nws lub npe hu ua Naj Vaj ntawd tuaj tas li lawm xwb. Ces nyob kiag rau ntu ntawd lub sij hawm Paj mus kawm ntawv ces Paj cov hluas nraug nram tsev kawm ntawv yeej hais rau Paj hais tias, Ob Paj, cas nej lub tsev muaj nab coob luaj li? Paj thiaj li hais tias, Tsis txhob dag dag nej na. Tiag ho Paj, nyob rau ob hnub ntawm ib kuv coj peb ib co phooj ywg xav tuaj nrog koj tham lus no na, tuaj txog ntawm koj lub phab ntsa es tib tug nab dub nciab mas loj tsis loj nyob ntawm nej tog tsev ntawd na, ua rau peb sawv daws ntshai tag ces peb thiaj li tsis tuaj hu koj li os. Ces nyob rau ib nyuag ntu ntawd cov hluas nraug uas nrog Paj lawv kawm ntawv ua ke na, tus twg xav tuaj nrog Paj tham los thaum tuaj txog tom Paj tog tsev ces yeej pom nab li. Tus twg xav nrog Paj hais lus los thaum twg tuaj txog ntawm Paj lawv tog tsev ces yeej pom nab li. Ces Paj cov phooj ywg txhua leej txhua tus lawv yeej hais cuag tsi li ntawd rau Paj. Thiab nyob rau ib ntus ntawd Paj mus qhov twg los Paj yeej pom nab hla kev lauj, pom nab nce ntoo, pom nab ua li ub li no li lauj. Ces Paj thiaj li paub Paj tus kheej hais tias, Ob, Paj tham tau hluas nraug tsis yog neeg lawm. Tus hluas nraug no yuav tsum yog hluas nraug zaj los yog hluas nraug nab lawm xwb ntag. Ces tus hluas nraug zaj no thiab Paj nkawd twb sib tham thaum uas hlais nplej los mus txog rau thaum noj kiag peb caug ntawd lawm. Ces nyob rau lub sij hawm thaum noj peb caug xiab ob xiab peb ntawd, ces Paj tseem tu zam ntshis mus pov pob tom tshav pob, thiab hnub xiab peb ntawd Paj tseem coj tau ob peb tug hluas nraug los nrog Paj noj mov nyob rau hauv Paj lawv tsev thiab. Yog li nyob rau hmo ntawd tsaus ntuj, Paj tus hluas nraug dab zaj los yog Naj Vaj ntawd nws tuaj txog, nws thiaj li hais rau Paj hais tias, Paj, ua li cas koj yuav siab dub luaj li? Koj twb hais tias koj yuav tsis mus pov pob no ne. Yog cas hnub no kuv ho pom koj mus pov pob thiab coj tau ob tug hluas nraug los nrog koj noj mov hauv tsev no? Paj thiaj li hais rau Naj hais tias, Ua Naj, hnub no koj niam pom peb zoo li koj thiab ntag, cas koj ho tsis los nrog kuv hais lus li mas? Ces Naj thiaj li hais tias, Ho yog Paj, kuv ham tsis pom koj nrog hluas nraug los mas, tab sis kuv tsis xav los cuam tshuam nej xwb os. Paj thiaj li teb rau Naj hais tias, Naj, tsis txhob chim mas, ib lub peb caug diam nkaus na, tsis pov los tsis dua es lam pov ua lub chaw tshua xwb os. Ces nyob rau hmo ntawd Paj nkawd thiaj li sib tham sib tham nyias zoo nyias siab tag lawm. Ces nkawd sib tham txaus, thaum Naj mus tsev kiag li ib pliag zoj xwb, ces Paj nyuam qhuav pib pw looj hlias xwb ua cas zoo li ib tug nas tsuag los ib tug dab tsi pheej los chwv chwv Paj ko taw. Ces Paj thiaj li cev tes mus xuas xuas na has yog tib tug nab liab caj dab luaj nkaus ntiv tes xoo. Ces niag tsaus ntuj nti ces niag nab tib li ntawm Paj daim tiab mus nkag nplho ntawm Paj lub tsho ntawm nraub qaum no. Ces Paj ntshai dhau heev lawm, Paj thiaj cev loo tes mus ntsiab nkaus tau lub caj dab ces Paj thiaj li qw tawg plo, Txiv thiab niam, tsuag tsuag, tsuag tsuag Paj, ib tug nab los nkag kuv lawm, tsuag tsuag. Ces Paj txiv thiab Paj cov nus sawv tsees los taws kiag fais fab ces nkag nplho rau tom Paj txaj. Lawv mus txog ces Paj sab tes tuav rawv tus nab liab caj dab lub taub hau ntawm Paj lub tsho. Paj txiv thiaj li cev loo tes mus tsawv nkaus tus nab lub taub hau rub nrov fwj los muab teem kiag rau ntawm tog rho roob rauj xa ob teg taub hau ntsoog tag. Paj ces ntshai li ntshai quaj li quaj nkaus xwb. Yog li Paj txiv thiaj li muab tus nab ntawd nqa coj mus pov tseg lawm. Ces hmo ntawd Paj tsis tau luag pw ces Paj txiv thiaj li tso Paj ib tug nus yau mus nrog Paj pw. Ces hmo ntawd lawv thiaj li pw kaj ntug, lub sij hawm thaum kaj ntug ces Paj cia li mob taub hau ua npaws thiab mob plab ntag. Paj hais tias tsuas hnov Paj lub plab mas mob cuag li ib rab riam ntsia nyob rau hauv xwb. Yog li tab tom yog lub nyam uas noj peb caug xiab peb xiab plaub ntawd xwb. Txiv neeb txiv yaig los lawv tso qhua lawm, lawv tsis kam ua neeb thiab nyob rau thaum noj peb caug ntawd na. Ces mob dhau heev lawm ces lawv thiaj li coj mus rau tim hoo maum, coj mus kuaj tid. Nais maum kuaj tag los nais maum kuj tias tsis muaj dab tsi thiab. Nais maum thiaj li npoos tshuaj los yog muab tshuaj rau Paj coj los noj xwb. Yog li lub sij hawm ntawd Paj mob, Paj mus kawm tsis tau ntawv lawm, Paj thiaj li los nyob thiab pw hauv tsev. Lawv hais tias lub sij hawm thaum uas Paj mob ntawd mas nab los ntau tshaj plaws li, ib hnub no yeej los txog ob tug peb tug nab li. Tsuas yog tib co nab liab caj dab thiab cov nab ntsuab nkaus xwb. Nyob nyob ces cia li pom tej tug nab khiav khiav saum tej nqaj yees li ntag. Nyob nyob ces txawm pom tej tug nab nyob hauv qab txaj li ntag. Pom tus nab no muab ntaus tuag nqa coj mus pov tseg lawm los, los nyob ib chim pom kiag tus ntawd muab ntaus tuag nqa coj mus pov tseg lawm thiab. Ib hnub no mas yeej los txog ob tug peb tug nab rau hauv Paj lawv lub tsev hauv li. Muaj tej xwm txheej txawv txawv li ntawd thiab, Paj los ho mob lawm thiab. Txiv neeb txiv yaig los nyuam qhuav noj peb caug li ib ob hnub xwb lawv tsis kam ua neeb thiab lauj. Lub sij hawm thaum ob peb hnub ntawd xwb Paj lub plab mas loj zuj zus tuaj li lawm thiab ntag. Ua rau Paj niam thiab Paj txiv tag tswv yim lawm, lawv thiaj li muab Paj thauj mus rau tom hoo maum Moos. Cov nais maum muab Paj kuaj tag ces lawv co co taub hau xwb, yeej tsis ntsib ib tug kab mob dab tsi li. Thiab tej niag kws kho mob Nplog thiab tej niag hoo maum Moos ntawd xwb ces lawv tsis keej txog kev phais neeg thiab tsis keej txog kev kho mob loj li. Cov kws kho mob ntawd lawv tsis lav lawm thiab ces Paj niam thiab Paj txiv nkawd thiaj li muab Paj thauj rov qab los pw tom tsev no. Nyob rau hmo ntawd Paj txiv lawv kawg tswv yim tag lawm lauj. Txiv neeb txiv yaig los nyuam qhuav noj peb caug luag tej tsis kam ua neeb, tsis paub yuav mus thov leej twg kiag li thiab. Kawg mus hais kom cov xib fwb ntseeg lawv tuaj mus hu nkauj rau xwb lauj. Hmo ntawd cov xib fwb lawv thiaj tuaj hu nkauj thiab ua kev cai ntseeg rau Paj ib hmo, los yeej pab tsis tau ib qho dab tsi kiag li. Hmo ntawd kaj ntug tseem los ib tug nab loj tshaj qub lawm thiab. Ua rau Paj niam thiab Paj txiv lawv tag tswv yim tag nrho, lawv thiaj li sib sab laj. Zoo li no lawm ces tsis paub ua li cas lawm, kawg coj mus hoo maum nyob rau Thaib teb xwb lauj. Ces hnub ntawd lawv thiaj li muab Paj thauj coj tuaj mus hoo maum nyob rau tim Thaib no, rau qhov Xais Nyab Npus Lis thiab Thaib teb mas sib npuab ciam kiag xwb ces tuaj tib pliag xwb txog lawm. Tuaj txog rau tim Thaib no los Thaib kuaj yeej tsis muaj mob dab tsi li ntag. Muab thaij fais fab tag los yeej tsis pom txog ib tug kab mob dab tsi kiag li ntag. Tab sis mas nyob rau hauv Paj lub plab mas cas yuav muaj dej ntau tag npaum li. Nais maum thiaj li muab Paj lub plab tho cev xaim mus nqus cov dej hauv Paj lub plab li ob peb hnab pov tseg los. Ib hmo tag kis xwb rov qab los xyuas dej ntau npaum qub nyob rau hauv thiab ntag. Lawv thiaj li mus pw kho nyob rau tim Thaib teb li ntawm 10 tawm hnub. Hais txog cov kws kho mob Thaib los tag tswv yim li lawm ntag, kuaj yeej tsis muaj mob dab tsi kiag li ntag, tsuas yog xwb tim lub plab ces muaj dej cuag li txhawv tuaj xwb. Lawv mus nyob tau 10 tawm hnub tim Thaib los yeej zoo li qub xwb ces ob yog Thaib tsis lav lawm thiab ces mus tsev lauj. Ces lawv thiaj li muab Paj thauj rov qab los mus tsev. Nais maum los tsis paub hais tias xyov yog mob dab tsi thiab, nais maum pab tsis tau lawm ces kawg mus tsev, mus nrhiav tshuaj Hmoob thiab nrhiav neeb nrhiav yaig kho lawm xwb lauj. Ces lawv thiaj li coj Paj los mus tsev nrhiav neeb nrhiav yaig nrhiav tshuaj Hmoob txhua tsav txhua yam rau, los mus ua kev cai dab qhuas li ntawd rau Paj li ntawm ib tog hli ntawm lawv lub zos thiab. Kawg Paj tej caj dab tej tes tej taw mas coj kauj toog kauj hlau kauj txhuas kauj nqeeb kauj ub kauj no li lauj. Ho ntsej muag daj tseem ho tes taw yuag yuag plab zais zais dej li dej khob mas nrov ploov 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 cuag li tsheej lub niag thoob dej nyob hauv xwb. Ces ho hnov lawv hais tias nyob rau Luam Phab Npas ho muaj ib tug Saub uas txawj kho cov mob plab zag no thiab. Ces lawv thiaj li tau mus tos tus Saub no tuaj mus pab kho Paj. Hais txog nws txoj kev kho mas kho txawv kawg nkaus li, ho zoo li ua neeb ho tsis yog ua neeb thiab. Zaum rooj neeb ib yam txiv neeb ho ntoo kaus mom neeb ib yam txiv neeb thiab. Tab sis mas nws ho muaj ib phau ntawv tuab tuab coj los nthuav mus nthuav los thiab hais ib co lus txawv txawv xyov yog lus dab tsi li. Ces nws muaj ib lub fwj dawb dawb luaj nkaus ncaij puab no tso pw tav nraum zoov. Tsis paub hais tias nws txheev kom tus dab zaj ntawd tuaj, nws txheev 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 ib hmos txog ntua thaum qaib qua. Kawg nws ib ce mas tawm fws npliag nplaws, nws thiaj li tawm plaws mus nqa tau nws lub fwj los. Tib tug nab ntsuab nyob rau hauv nws lub fwj hauv, nplaig mas taum nkawv nkuav xwb. Pom nws cev tes mus rau hauv nws lub hnab, nws thau tau tsib lub pob zeb dawb dawb kheej kheej los. Nws thiaj li muab tsib lub pob zeb ntawd tso mus nrog tus nab nyob rau hauv lub fwj hauv. Ces nws thiaj li muab kiag hau ntsaws, nws thiaj li muab pav khi ruaj ruaj rau. Ces thaum ntawd nws thiaj li hais lus Hmoob lawm, lawv sawv daws thiaj li nkag siab xwb. Koj tus nyuag dab zaj ntawm no na, koj yeej ua tsis yog kiag li lawm na. Luag yog neeg koj yog dab, koj muaj koj kab luag muaj luag kev. Ua cas koj yuav mus nrhiav txij nrhiav nkawm, koj tsis mus nrhiav koj tsav, es koj yuav los nrhiav peb leej tib neeg no? Hnub no kuv muab tsib lub qe zeb ntawm no rau koj puag rau hauv lub lam fwj no. Yog hais tias hnub twg koj puag tsib lub qe zeb ntawm no dhau lawm, ho tus niam dej Naj Khoom ntawm no txawj ntws nce toj lawm, hnub ntawd koj mam li los tos peb leej tib neeg, los yog koj mam li los tos tus ntxhais Paj no mas thiaj li yuav tau na. Ho yog koj puag tsib lub qe ntawm no tsis dhau, ho tus niam dej Naj Khoom loj tshaj plaws hauv Nplog teb no tsis ntws nce toj, ces koj tsis txhob rov qab los ib zaug ntxiv lawm. Yog hais tias koj tseem los ntxiv thiab, kuv yuav muab koj kib rau hauv yias tooj yias hlau ntag nawb. Ces nws rov qab npais npais ib co niag lus xyov yog lus dab tsi kiag li thiab lauj. Nyob rau tom qab nws npais npais tag cov lus txawv txawv ntawd lawm ces nws thiaj li hais rau Paj txiv hais tias, nrhiav ob tug hluas es nej coj lub fwj ntawm no coj mus faus na, faus kom tob li ntawm ib tshim npab na. Yog li ces lawv thiaj li nqa tus nab uas ntim rau hauv lub fwj hauv coj mus faus lawm. Ces suav txij kiag li thaum ntawd los ces yeej tsis pom ib tug nab los hauv tsev ho Paj los suav hnub suav hmo zoo zuj zus los li lawm. Ces cia li tsis muaj tej niag xwm txheej txawv txawv no los txog niaj hnub tav tsam no li lawm. Ntshe xyoo 2008 los txog rau xyoo 2017 no ntshe Paj twb muaj cuab muaj yig muaj me tub me nyuam tag lawm lauj. Ces kuv zaj xwm txheej ntawm no muab coj los xaus li no xwb yom. Rau qhov hais tias ib tug phooj ywg hu ua Nav xeem Vaj no nws sau tuaj rau kuv ces Kuv muab coj los hais ces kuv nyeem ntawv, muab coj los sau rau hauv ntawv ces mam nyeem hais ua dog ua dig rau nej sawv daws tau mloog xwb yom. Txawm hais tias tsis zoo qhov twg los thov zam lub txim thiab, rau qhov hais tias zaj no tsis yog kuv zaj, yog uas cov phooj ywg nyob rau uas sab Xais Nyob Npus Lis lawv sau tuaj xwb na. Ces kuv tuav daim ntawv ntawm no saib thiab hais xwb ces twb yog hais tias kuv keej tshaj plaws li lawm. Yog li no mas nyob zoo nej sawv daws na, tam sim no los kuv nkees dhau thiab lig dhau lawm. Hais mob nplaig tas lawm, ntshe yuav tau so lauj, lwm lub caij lub nyoog tso mam li hais lauj.